Io penso che possiamo anche iniziare senza troppi problemi Andiamo Robowski, Gostera, Violo, Kele, Qualcuno, Corazon, Paul, Maruco, bentornati e benvenuti Fatemi mettere un po' di lounge music Ti sembra normale Giammo ma niente Fanta quest'anno Niente Fanta, no, il Fanta lo famo, lo famo, regà Lo famo martedì Infatti pensa un po', allucinante questa roba Pescio, sei invitato al Fanta Calcio È una roba allucinante Ma ci ammazzeremo, perché? Allora Ragazzi, mi spiace veramente Fanta, sì ragazzi, Fanta lo facciamo martedì Lunedì facciamo le Olimpiadi in otto Pescio, colpo di scena, sei invitato alle Olimpiadi 2012 con la Mashi Ok, grazie Bene Bene, manco male, eh Pescio, ho un colpo di scena qui, solo per te Sei invitato al karaoke di mercoledì Con tutti quanti Ma io e Bruno sono il Prime però, non so se posso venire No, eh, se stiro prima di te è moch Allora, smollicati e smollicati Come lo facciamo questo panino? Come lo facciamo questo panino? Eh ragazzi, lo so che devo disegnare Datemi un secondo, almeno faccio una cosa umana, zio porco Umana poi è il modo che li No, Zazzo, che stai a disegnare? Che succede? Ti rispettiamo, eh E poi il Fanta caccio le moche di me Non ci stanno, c'è qualche coppa? Ci sta? No, no C'è un aborto Che ti sta, Zazzo? Perché mi rivedono? Giammo, stai attento Verrò a succhiartelo durante l'asta del fan Zazzo, Zazzo Hai veramente tanto tempo Trovo assurdo che tu abbia già finito Ma io ho fatto una testa Perché tu lo fa? E beh, frate, ho capito, ma magari Mettici un po' di Un po' di sfumature Un po' di sfumature Un po' di roba Aggiungi Fate rispettare, Zazzo Se sta prendendo per cuo Billy Bella, voglio dire Che nuova connessione, regà? Mazzà che merda che ho fatto Ma che è? Ma che mi stava sci? Mi stava sci un culo mi stavo scendo No, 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 terribile No, no, orrendo No, peggio mi sento Ah, regà, io ho 83 Come se se samba, se se samba, come se se samba, se se samba Non siamo troppo diversi Non siamo troppo diversi Come se se samba, se se samba, come se se samba Ma che musica mi stava partizio, porco Ma chi è? Allora Fa un disegno clamoroso Eh, sì, aspetta, aspetta Giammo sembra Quasimodo del Gobbo di Nutretà Ma voi vedi tu disegni solo cioloni, è vero Ma che cazzo dici? Come se se samba, se se samba Come se se samba, se se samba Non sto disegnando Quasimodo Quando capirete chi sto disegnando Probabilmente mi vorrete sparare Visto che penso sia venuto non male di più Però è proprio uno stile di disegno Che mi fa cacare il suo Devo essere onesto Quindi Non mi cagate il cazzo E basta Non mi ricordavo che disegnasse così Mamma che finezza Ragazzi è il mio fancacciara Non c'ho più tempo Peccato Mi sembra normale Masturbarti per ore No No Vabbè dai Stanno a cacciara Devo almeno capire che c'è il saccollo Dai Fatto per preciso Frate ti sei dimenticato la barba Eh non è che mi sono dimenticato la barba Gli avrei fatta dopo Mi sono dimenticato tante cose Mi sono dimenticato Andiamo a armi Anche Sì Ok Che cos'è Ragazzi se avete una cosa con due linee tipo un po' distanti destra sinistra È un cappotto Immaginatevi come cappotto Colorato Se il mio è rosa è il mio No ragazzi Ma che è sta roba No raga Ma che avete disegno Mazzi oggi guarda che te disegno Manu Manu scusa No Sazzo che fai Non scusa Non scusa Manu Non c'è bisogno comunque di pianghe Non c'è troppo schifo Ma che ho disegnato raga No no ma che ho fa Che cos'è sta No no aspetta Ripartiamo Ripartiamo Senza Senza Con tranquillità Ehm Di sbordarti dentro Facciamo muscolosissimo Mi serve un bel marroncino capito Ti sei dimenticato il ciolone dell'imperatore Imperatore Adesso Ehm L'anagramma del mio nome è regno Adesso Imperatore Gli imperatori sono persone non vigliacche Però Ci sta Fisico Fisico da palegname Boh Allora Gli fa muoio all'addome Ehm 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 Andate a piander Buffoni clown Mamma mia sono lo schermo Sono il prime Porca madonna Il tuo cervello Non pesa un chilo Ma raga fidateve La cucina La cucina Questo è tua Per forza Non si capisce Altrimenti Forza La cucina Raga fidateve La sto a cucinare I disegni belli Sono quando arrivano le ombre Trastate Io non so Che ho fatto Bro ma io Ho veramente idea Comunque c'è solo dell'impegno Un'attenzione Nei tagli Meticolosa Un genio dell'arte moderna Chelsea Il rosso ha l'ambizione Più forte di tutti Tipico commento Da ritardo Sì Voilà Vabbè che fai Amai a noi Amai al tuo cervello Mazzà Anatomia Meno uno Aspetta Mette colori Non stanno bene Non stanno bene Tra di loro Bello Mimore va su Poi giù Poi E poi Zolo Mille Iniziate le guerre Su One Piece E zio porco Una chat mia Apri da la chat Le boccia Pure se non sta in stream Zio porco Io te sborro Dentro Per ore Zazzo Ricordi Ciao con staff R3 Ricordi Stai stavo bannato Tu da poco Oh Ma io ho detto Questa cosa C'è anche La sua ragazza Capito Ci sta Ci sta Non so insieme Sono ok Va bene Mi ha detto te Ciao Cazzo ma sto grigio è già bello Non è una guerra So sempre io Che mi commento da solo Allora Passa dirlo E il tuo Siamo venuti bene Io lo spero Zazzo Manu Prego Zazzo Non me l'ha in tà Non è un aborto Ma sentirlo Si C'è stato Degli impegno C'è questo Voglio apprezzare E questa Apprezziamo sempre Ma che cazzo Ha disegnato Ma davvero Ma davvero Mi sono Impagliato No era il contrario Per far sta roba Zio porco Ma come cazzo Dei problemi c'ho Se premi il grosso rettangolone A sinistra Puoi mettere il colore Che te pare Ma tu ne sai Una più del diavolo Fammi i piedini Ora Ma che è sta roba Ma che è sta roba Regà io non capisco Che è Regà Ma sai che c'è qualcuno Che fa più schifo di me Ma che è ragazzi Ma che mi avete fatto arrivare Scusa ma dobbiamo fare le gambe Porco due E non so Due linee dritte Le gambe In che senso E non ci vuole tanto A fare le gambe No Zagio Fai due linee dritte Una E due Io ho fatto No No lo so Dai E che Che Fai delle gambe strane E Ha saltato il leg day Quello che non ti aspetta Quello che non ti aspetta Ok O se questa sera Ho un appuntamento Per svolgere degli atti sessuali Ma non mi ricordo Quale sia il tuo nome Smettila di parlare Che la mia genitrice Mi sta chiamando Un pezzo di merda Ho girato De che quello Gli ha famo Gli ha famo Gli ha famo Un bel arancione Dai Così carino Bello ce sta Così almeno poi Lo metti un po' più così Bam Lo metti qua E gli hai fatto E gli fai le sfumature No così troppo Zio porco Porca A me mi dispiacerebbe No Non so Non so Ma arriviamo Poi ce l'hai capito Nel senso Easy Ma quella è una ciole No Proce da dirlo Come ci sto poco impegnando Cioè L'hai detto De novo L'hai fatto un'altra volta Continui a dire Che ci sta impegnando E il problema C'è Il problema Che lo sto a dire Che poi Se vedono i risultati Eh ma Infatti Io abbasserei un po' L'aspettativa Eh anche perché io Ho l'hype alle stelle E la scampetta E la scampetta Bianca Nera Quello che c'è C'è la sombra Me ne so Propriate il cazzo E le belle autoreggenti Bianca Ma ma E ora arriva l'autunno È la migliore stagione Di sempre Perché vanno in giro Tutte con le autoreggenti Chiedi un attimo a Peche Se per caso Ha piovuto oggi A Civitano L'ho finito Senti quello Ho finito per davvero L'ho anche disegnato C'è colorato Scusate Ma coloro Ma coloro Ragazzi Sto tranquillo Sì però Non segarti In stream Poi giù Poi su Poi giù Easy Quella che scende dalla gonna È la stessa palla Quando guardo la live Di Grembo Porco due qua Manco bene Segui con mouse o col pad Ti serve Ti serve Ma che cazzo le domande Cazzo le domande Domanda lecita ragazzi No tu sei lecito Nuno è legale Come si fanno le ginocchia Impossibile Come cazzo In tutto sto tempo Le ginocchia Esistono anche quelle Cos'è te l'hanno spiegato Eh non ci ho pensato Mi sento un uovo con te Diciamo che L'omino in questione Non si potrà mai chiedere A sto punto Poi su Poi giù Poi Ah ma sai cosa Ma perché La cappella No ho sbagliato Porco due Le palle C'ho una cura È salida Ma faccio A fare pure quella Molto più corpo De scena No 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 Qua c'ha l'ombra Che si allunga Cazzo dobbiamo disegnare Tipo un palchetto Sarebbe stato carino Sì dai A betouven Frate ti giuro Ricchiso Sono curiosissimo No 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 Cucinata ragazzi Cucinata Ragazzi lo sapete Andiamo a vedere Andiamo a vedere Ma io c'ho paura Di una paura Boia di guanciale Che figo mago Fratello E spaventa Andiamo a vedere Il primo album Vai Primo album Che è l'album Ah è il mio album Ci sta Sposto la chat Un attimo Ecco Andiamo a presentare Quello che deve essere Shanzi il rosso Ma sfortunatamente È finito Non è finito Mi è mai arrivato Ok Pesce Cosa combina Naruto Ma che Abbiamo fatto Il mischione Abbiamo fatto Cazzo Ma poi hai disegnato un cazzo S'è visto Sì cazzo Ma che è sta Che cazzo è Ma che è sta Bominio Questo è un disrespect gigante No Ho segnato un altro braccio Però c'è da dire Che la testa Non era finita Quindi Ci sta Andiamo a vedere Manusso Che cosa si offre Bello Un Tumblr Creepy Ok Va bene E va Ma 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 Ragazzi Cioè Non mi vorrei Dì No Ragazzi No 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 Già Ma che hai fatto Scusa Già Ma io pensavo Che fosse Che fosse Tipo Arlecchino Ragazzi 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 Tammur Ballerina Con le palle Ma Mi sono disegnato Le mie palle Ma che Pro Questo Incredibile Pro Però Ti fate bene Sì No Mi sono fatto Delle gonfie Palle Perché Mi date il cielo Dai Ti ho Adoro Sì Sì Sono un teatrante Ci sta Andiamo a vedere L'album Di Sesso E Samba Che è Fesher Ma che cazzo è No Chi è Sesso Samba Billy No No Scusa Ovviamente Lo stavo per dire Lo stavo per dire Che era Kirikù Cristo Di Dio Lui è Quella sua madre Di merda Inquietante Mio Dio Ok Vabbè Stavo solamente Hai fatto Arte Mi dici Va bene Scusate Non posso credere Che uno che prende Solo 30 A medicina Disegna Così Non è correlato I miei gambe Sono soddisfatto Il resto Manu Che camionaggio Le gambe vanno anche bene Ti faccio i complimenti Ragazzi Ho scoperto da poco La geometria Però l'hai casata Però è un robot No Cazzo di buccia Il robot Il robot Il robot Oddio Oh Non l'ha finito Se non era perfetto Ragazzi ma cos'è Sembra una cosa Di Lice of P Ma che cazzo Guarda che qui La casa Qua l'ha gasato Bello Un boss di Lice of P Sì tipo Carino Carino Non male Vedere l'album Di Billy Invece Di Zazzone Zazzone Ma la cosa che mi usa Il sistema nel buso È che ha fatto Un'ombra all'alto Perfetta Però non ha colorato Zazzone Io qui ho fatto Una cosa Diverta Bro Bro Dio Ma che è Cosa È diventato Shrek A vaso Ma sembra Sembra quello Di Gardaland Come si chiamava Prezzemolo Prezzemolo Oddio Oddio Bro Bellissima Ma ragazzi Se Zazzone Non trovate È incredibile Se era colorato Sarebbe stato Pazzesco Peccato Uomo pianta Cazzo Era bellissimo Un disegno mio Oddio Guanciale Guanciale Ma pensi Fosse lui Il suo Era completamente Andato Vabbè Buo raga Dai Porco Questo è laureato In medicina Laureato In medicina Ragazzi Questa persona Aspetta C'ha 28 anni Sì C'ha quasi due lauree Che è diverso Mi potrebbe curare il cancro E guarda che cazzo fa Dovevi disegnare un volto Dovevi disegnare Boh raga Scusa ma che cazzo c'ha in piedi Perché ce l'ha così Grazie Però Un bel incubo I miei incubi la notte Classic ship Sai chi sembra Sembra Siren Head Non so se lo conosce No Porco di Inque tantissimo Il tifoso del Napoli Medio Anche Sì Che vogliamo Quale possiamo fare Un altro Animazione Non volevo Mi ricorda anche lo stesso Pure lo stesso No io volevo Se lo potremmo fa Pezzo mancante Non abbiamo Ogni turno Ah è quello che ognuno Aggiunge una cosa Dai Io Sono molto Deno Aura Dai famo animazione Porco Odio rega ma solitario Solitario Realizzano In animazione In 5 frame Oh possiamo fare Dopo Dovete vedere i video Di quelli che fanno paura Fa sta roba Porco 2 Che figata Come figata Questo da rifà Cioè da fa Ma hai fatto Se fa questo Almeno te fai in animazione te Oh mio dio E fai tipo 5 Ma non c'è il tempo rega Eh penso Poi appena inizi Poi dai pronto Non duriamo troppo Fammolo il tempo Massimo È sdrongo Ecco Ah si Guarda che te cucino Amo cucciolo Guarda che cazzo Te cucino una cosa Più semplice del mondo Ma probabilmente Ci abbiamo avuto La stessa idea Io e te No Dice no Eh però non c'è Quello per riempir qui Rega Porco 2 Ah si Trassate il molecolare Guarda che cazzo Ve stoppe cucinà Ve faccio i frame impact Ve faccio Se ce la faccio Mi spiace Un po' Sazzo Ok pronto Ma Ma No rega Questo è brutto forte Ah cazzo ma è vero che non c'era tipo la colorazione qui Ah si Ben palle Rega ma io non capisco come Come si fa Si Eh se Perché se metti pronto Non te vanda un'altra Eh no devi disegnarla È l'ora dello sbusto È l'ora del pacchetto Che si ha Ti metti pronto Eh si si Dobbiamo metterlo tutti quanti Ah dobbiamo prima Prima forza Ah si Shigaraki contro Deku Mi fai spesso a cucinà Eh grazie Eh porco 2 Ok ok ce l'ho ce l'ho si No un po' più giallo Però un giallo più chiaro Lo posso cucinà frate Ok io sono pronto Io sono pronto E io voglio provare a fare un No ma è impossibile Io voglio fare una cosa safe Cecil Tu farai quello di un altro Ma no No non credo No no Solidario Cosa stai cucinando? Spero se si perché me ne so appena pentito Eeees Ma scusami i requisiti per diventare virali su Twitch Sono avere qualche carcinoma Essere in depressione E avere un grosso interesse per il PIPO e LV Terribile No anche saperlo fare sto lavoro Che se l'ho Caspo Grazie per i tredici Simo Ben tornato No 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 A pezzi che merda Quanto cazzo c'è stato a me No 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 Prega ma non potete fare roba troppo complicata Perché sennò poi ve la prendete nel culo Bro stavo fatto Eeeh Nicky Savage che si stava a tagliare i capelli nei commentoni Porco Dio Sì sì ma non puoi farlo troppo ricercato Perché poi lo devi ridisegnare Eh no no infatti infatti Andiamo sul semplice Come lo devo ridisegnare? Sì Zazzo è animazione So 5 frame Lo devi animare Zazzo Io pensavo Io pensavo che ti dasse la stessa E poi cancellavi Eeeh Re ti muovi Avrebbe avuto più senso Ma non va su FIFA? Vabbè fai rubiare Eeeh T'ha chiamato Ti senti lui chiamato un caso? Sì sì Fatte le domande De l'incoglionito Ma nel prime però non puoi dir Zazzo Vum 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 Per qualche motivo qua diventa gigante Però il problema è che stavo in ritardo con i frame Solo 5 frame Ma quando io la faccio a farli scontrare Avecci un input frame così boh Ma no che stai facendo? Che stai facendo? Stai facendo Stai facendo? A meno che non faccio che lui lo attende Faccio che lui lo aspetta e basta Vum Tipo che si mette Ah Così Si fa solamente Si sprona Tipo Distruggi un po' il terreno Fai uno zoom Ne sai Però non lo posso fare subito lo zoom Prima devo far partire Almeno far capire che parte l'animazione Però lo zoom c'è sta Lo zoom dalla terza Lo zoom gasa Qui frate intanto puoi tipo fare Tipo Si da tipo una piccola botta Come cazzo lo fai? Porco dio Che cazzo Devi far tipo capire che si danno una botta in avanti Metti un po' di vento tipo Che cazzo ne so Qua gli appaiono le occhi Che prima non l'ho fatta Il vento poi lo riprendi nello zoom E' il coso per far capire Tipo Oh Ammazzata Madonna è puttana eh Linee d'accelerazione Eh ho capito ma Vabbè poi che Dove le tene Lui tipo in realtà Lui in realtà Le linee non ce l'ha così Avrebbe tipo così Perché se piega All'indietro Crea Capito Alza le rocce Zazzona apposta Io tu faccio in quei cose In che il pavimento Qui col piede Quindi lui lo attende in realtà Però come cazzo fai a capire Che mette il piede E lo spinge nel terreno E' impossibile Così Ok C'è posta E mo fai lo zoom Con lui che gli sta tipo Accanto col pugno Che sta arrivando Sì ma non verrà mai bene Ragazzi E' impossibile Oh ammazza Ma regami Ma c'è stata a mettere il turbante C'è stata a mettere No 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 Vai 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 Ah io Sono soddisfatto però Io no A parte tutto Grazie di tenermi sempre Compagnia La notte E te voglio bene Giammo Grazie a te Grazie davvero Per avere Giftato Queste 10 sub E non dovevi farlo Per niente Porco di auto Mia Falle tutta azzurra Le linee Non ci sarai Io succhio delle pa Lecco dei coglion Succhio delle Cazzo Sai in realtà Che c'era da fare Le linee qui Le linee qua Per riprendere Lo zoom in avanti Partire Da me Tutti Animale Si Porco dio Che cazzo Di merda Quello che lo sta Tanca così No non è Too much Anche perché C'è raga 5 frame Ce ne avessi avuti De più Non lo facevo mai Subito Zoom Così Però Cazzo Che gli faccia Le gambe E fa Come vuoi Lo attende Così In realtà Potevano Anche Non Questa La terza Ok Erano Più Distanti Vediamo Io ho Trollato Tutto Diversa Animazione Di Sì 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 Sai che puoi fare Per dare un'idea Così Puoi spessi Un po' La linea Go go Bravo go No ma non gli ho fatto niente Qui La cacca Porco di gesù cristo Go go Bravo go A me mi dispiace Sto capito Gli sta arrivando Proprio il pugno Clamoroso Ma il pugno Lo devi iniziare A disegnare Però Mi C'è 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 Eh però Gli devi disegnare Pure il braccio Così poi È un disastro Beh sti cazzi Ma che me frega Ma porco dio Ma che sono Masashi di Shimoto Porco dio Eh Ma Eh Ah sì Ah sì Boom E a lui Sai che gli fai Gli fai Occhio rosso Occhio stellare Lo rosso Che ha capito Che sta Per essere Hittato E l'altro Lo fai tipo Scuro in volto Ma dove Ma il prossimo Hitta il cazzotto No No Porco dio Ma il prossimo Prova Prova a fare La roba Stranissima Alla fine Fa li bacia Sus Che cazzo di problemi avete Non è mai un pugno Ragazzi Ci sono Andrò sul basic A me mi dispiace Per tutti quelli Che lo fanno Per lavoro Zanzo Zanzo Ma dai Ma fidati Frate Frate Non mi ha Non hai Non hai idea Non hai idea Di la merda Che sto facendo Non sei un mangaka Ma raga prima Prima lo fanno Prima lo fanno Cioè i capelli Non c'è Prima il pugno Lo facciamo molto Ma è palesemente La scena finale Di Mairo Academy Prima facciamo Tutto quanto Disegnato A livello C'ha un'identesta Che è incredibile Non so Disegnarlo Perché Allora Io sto cucinando Spero venga bene Prima lo facciamo Senza contorni duri E poi Lo facciamo L'idea che ho avuto Questa semplice Esce pure male No Questa si piega in avanti Così E qui Il corpo Gli vola All'indietro Sì Ma io Certo Tecnicamente Un po' Sì La gamba Gli va sempre Più indietro E alza pure Questa Allora E mo' c'è Sta il problema La caca No Non c'ho Per riempire Se Fra te Non lo posso far Ma vaffanculo Non pluti Plut twist E perchè si Il primo impact frame Deve essere nero Cioè nero sul bianco Bim Cioè Gli manca un braccio A me la parte Gli mancava pure Da prima gli imbraccia Noi lo favo più spawnare Terribile ragazzi Come cazzo Lo so che è terribile No non tu No al mio Penso Sembra che Ma sembra uno stronzo bro Ma che cazzo hai disegnato Allora Sì ma con 5 frame Frame sta roba Non si può fa mai Cioè mi dico la mamma Che puttana Porco iddio No lo faccio io Dai andate Naffanculo Voi sto cazzo De timer de merda Porco iddio Niente Niente No non si può fa Ma secondo me Non lo fanno in questa Quelli là che fanno Su tiktok Animazioni Eh non lo so Qual è Non è mai questa Frate Sempre più neri No io sono Non mi verità Solo che mi perdono sempre più linee i disegni Uno dopo l'altro Frater disegno Ok ultimo frame Chiamalo disegno il mio E' proprio un insulto Ah secondo me Stai sola da abbassare Aspettative Ragazzi tutto il mio lavoro E' stato mandato a fanculo Perché è finito il tempo Godo Porco dio venga a pisciate Sulla tomba Ti ho porto Qualcuno mi viene a trovare Quasi una persona molto sola Questa Tutto questo è disegno Insomma si è sentito E' diventata Nove odio tutti Ma vedete presso Sono so triste Ma vedete di presso Sì sì Ma ce la fai a parlare Ma ce la fai a parlare No niente Mui allungo la faccia Ho deciso Ma serviva una pagina in più Regà mi dispiace Non penso che sia con il problema Che sarà per quello che ho trollato No con sei frate facevi il panico Sono stati tutti sul cazzo Ragazzino Ragazzino de merda Ma gli ha deformato la faccia Non hai mai visto Naruto contro pain Siediti Devo raccontarti una storia Devo raccontarti una storia Per fortuna no Ma vabbè pianda il culo Che è cancer Porco due Porco due Tu muore di merda Ritardato Te odio Porco due Devono salite sopra con camion Dio porco due Lassi Comunque siamo Poi dobbiamo liberare Triste regà Ragazzi in mano So triste perché non è quello che volevo Non avrei mai voluto ottenere questa Io ti chiedo scusa Perché Certa roba Dole questa dentro Un museo Penso Adò E c'è Quindi Addirittura Dobbiamo ringraziarti Lo sai chi la diceva sta cosa Ezreal Non lo creda questa Eeeh Lui che gioca a Lolla Dovrebbe capire No Non so che Non gioca a Lolla Ah ok ok Dalla frase Ezreal Ezreal Ma perché sai queste cose Te Ezreal E perché c'è giocao No pezzi di me E tre Non lo faccio Ma avete fatto Quando affanculo un disegno Ma lo mando affanculo Pur io No Io c'ho paura Era meglio l'idea del bacino A questo punto faceva un pisello Che entrava in una fica Dai Almeno Era facile Eeeh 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 E' diventata una patatina Ragazzi Ragazzi Abbiamo avuto l'attenzione A Billy May Ma ci abbiamo fatto tre Cazzi Ragazzi Ma avete disegnato tre piselli Vero Però Io c'ho una sorpresa Anch'io E' molto felice Comunque il mio Umino Niente Mi avete dovuto far uccidere Alla fine Perché non ho più tempo Ragazzi Andiamo a vedere I Diarco Vai Ragazzi Che sicuramente Saranno dei belli album Iniziamo dal mio Che mi avete rovinato Tutti Nessuno Ma fa vedere diretto L'animazione No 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 Mi sa che non è Animazione All'ultimo Alla gif Alla gif Alla fine lo fa però Penso di sì Ok Ok Uno zoom Cambio camera Fai fatto Cambio camera Io avrei dovuto E qui non ho Proprio Perché mi è finito il coso Mortacci vostri Ok No Cos'è successo La faccia di coso È diventato Ma è una merda E invece ti dirò Frate Spesso che sarà Del piper Ma dove è più bello Non so se Scupererà quello De zazzone Però Or mio Frate Perché mi sto vergognando È diventato Un'orecchia Il problema Che fa il passo Prima ieri Sembra che Cazzo Un'interrogazione Un'interno E così Invece al contrario Ma che è Così Sferma E va Non è Ma non Vabbè Ok Madonna Difficile Anima Io ho detto Lo faccio Classico disegno Del bambino Che vede Su male Ammazzato Ok Sul serio L'uccello Che si posa Sul ramo L'avete rovinato Alla fine Si romantico Porco Alla fine Cosa mi avete dovuto Far fare Perché Ma basta E bro Non avevo tempo Ma è morto Guarda che bello Che bello La duvola dietro Bella Vabbè Dai Vogliamo Fai puntigliosi Quella nuvola Non si potrebbe Mai muovere Così Veloce Ma vattene Affangulo Guarda pure il sole Come fa coi raggi Bello Bello Ah più bello Del mio Ci ho messo Tanto io No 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 Marco no no Marco no Anche tu È il bello Ma era brutto Ok Vini bella Ma chi è quei Vini bella Il primo turno è durato Cinque minuti Ok C'è un po' di bavetta Si è dilatata la pupilla Vedi Che gli piace Ah mi ha sputato la sborra in testa Ok Bambino Si fa venire in gola E poi sputa la sborra sul suo figlio Questa è l'idea che tu hai avuto Ma billy bella ma è orribile Quindi è una giraffa che mangia un cazzo È una scena che tu hai visto billy o Cioè vorrei capire questa cosa No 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 Ma poi non ha continuità Guarda Cioè cosa succede Si è storto È storto Il cazzo sparisce Non fra nulla Ciapo Enzo Bentoneo Chiedo scusa ragazzi Allora Abbiamo fatto l'artistica Io ragazzi È un reperto medico il mio È un reperto medico Vari visioni Di quello che noi vediamo tutti i giorni Le palle Delle palle Delle palle Poi Delle palle Visto Non è arrivato Eh no frate Perché l'ho capito dopo Però qui lo vediamo Ragazzi Ma voglio fare chi cazzo 3D E qui Lo vediamo dal Dal sopra Per poi L'ultima visuale ragazzi È come dovrebbe andare Cioè Ma è un'animazione Che può contare Ragazzi È una storia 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 Soffermiamoci su questa Ragazzi È un reperto Io trovo allucinante Io trovo allucinante Il fatto che voi Già che non si riesce a capire Il senso di frame A brutale E passa Per me è assurdo Vabbè È stato bello Fagato Brava Vediamo Zazzone Abbiamo voglia Ok Carmander Carmander L'abbiamo Non so perché Rimini Ah c'è una storia quindi Brucia una persona Lancia una fiamma La stiva La stiva Hai e spara Ok Ti prego Dimmi solamente Non hai seguito Charmander Già sdraiato Per terra Morto Non è sdraiato Non è Sta cadendo Sta cadendo Si ci sta Guarda che è un bello Scambio Ma ti dirò Ti dirò Penso peggio Guarda Ci sta fratello L'hai cucinata Guarda la faccia Diciamo Non è male Ma raga Gli si gonfia la testa Quella a destra Guarda Cattiva Guarda Guanciale Un po' C'è guanciale Ragazzi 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 Aspetta Quello è Goku Super Saiyan 3 Quella a destra Ma ho fatto Diggio Ma Questa animazione Bro Ma non ha senso Ha fatto uno Zuo Ma che cosa vuol dire Non riesco a capire Ma Che cosa vuol dire Tutto scoperto Sembra il disegno Di un bambino Ma che senso Ma questo è quando Fai i primi disegni Ma che cos'è È tutto così poetico È tutto così Cioè peggio di quello Il modico aperto Di xlr Ragazzi Belli Divertiti assolutamente Il migliore Oggettivamente Il mio ragazzi Continua a rimanere Perplesso nel vedere Come cazzo Disegnate Veramente Prego Grazie Staccate Veramente Grazie